Obotuko nobo ikomi motienyi noyo ikomi mwaka no gwechiri bubere merongo bere na isa na maiga manga sore mwanchumo rigereria no gosaba kwaninga kwanyara koba kogotwara ritukorigi yari juma ritukorio gochengera ebintu bitwetanene na koneke bunanko birenda tori bunenjire moyo kwegenderia sobogima boito bwabotambe kurwa sobo gatagati bomocho Nairobi aiga sense ya Kenya ensa neyamo yabono botuko na senchira benengo kwaregania semesa ya maya kurwa ensoko ensa eyamo erito sangena komanya nararia ya aenekiwe kurwa chingongo inyechense rogongorwa gusie county ya Kisii ne county ya Nyamira wikachi county chonse mirongene na isano noibire ase ensi ya Kenya nchenkoro kwa Clinton Ndigi aseri bagari abakombwate sia kurwa ase studio ya kabere kwenekea marogine chibichango chara senchirengia to sabo karanso ikobe na intwe kurobono goika omwere nyaraboigo amaya kurwa ensoko ensemo na bogotubwati ase emitando ito yekerero ya Facebook na YouTube gosanga na into asenchira yoboikero na maya kurwa ensoko ensemo butkobiga achakire bono. Karibu sana mwanchumo rigeria bona mayakuru ensoko obutuko bigato guchaka no roboti rogo ichani ase ya matemo kurwa ase kenyoro ekemo ase ewodi yabo chibura gotoka ase bunge yabo machoge burabu ase county ya Kisii ya nyareko bakegwe sokia na korokia umuichano obo maiga yo mwana obo kujana koba kagosiria obugima bwa ya ase chinchira chobo tutukanu nigo bono ekageire umwana yobo myaka 5 niganyarte koba gakogwa kurwa umutegoro hegento kirete amateyo batema ekonyara koba ge kumuira ase nyagitari kurende akanyara koba kagosira obugima obosika gosira obugima bwa ataraikwa ase enyagitari amateyo nigo ya sokia na sanga no murikito Dominic Onderi nabona gotomanya senchira yo gwikirana umwana yo mubi myaka 5 asereta Brandon niga aserete buguma bwae maiga yoko koro mutegoro asenka yabe gotoka imyeke nyori Kenya misare ward ya bochibara bwe bunge ya machogo rube county ya Kisii korengana mama mwabo mwana Brandon niga arweta se skuru na goika inkasa soge tena gochiesa no mwana onde na maiga ya konyora kurangirirwa ekero mwana yanyorete umubasokano yoiga mwana uri nyomba ari sinamutiga timeti chinsa imugete ko ruoro juna arenge pisi gokora chigasi cyane naenda naimukiye kebuyu ringwenda gesima konyetinde ikanonye negesima kamwana kudoti kakamyoka gakandangeri kagante iprandoni ogure koruo moteigoro ngatie kebuyu eku ikoriga bwasana arenge ngamyoka gocha kerongo changanyoro mwana oyo igabwa sawe taro na imogete ko ruo agatarire ndagocha agaikase geita akwenda bunesi orori ngamuri Brandon nini agante ini tumbu kirante binenda ngatebe ngo mwari nyompa mnyoke ndangeri mama ngacha kanyaru mwana garairense koimuki umwana kanyaru mwana agoyete muro minto nkamurangeli agacha akarangeli umwana oyo lengene pigipigi mwana aga bekwe pigipigi maiga nige yamate yatemete kurwanira obugima bwo mwana obo kurende akabanyora ekere abayigete asegita kinyagitare mo chinsemo cyamagena ginarangere tipigipigi umwana oyo yakamyoke bunyagitari totebe kene umwana umunayigete geita munyagitari tamusubulikedeti umwana uri agaika geitariga akaere rororo abanyagitari bakaimokia bakaira gwecyabo bakamuna toigete chinse itoigete tugatya tukabanga tukadusha umwana tukaira moja liyo gembo mwana aga bekwe pigipigi goikanya gitari munayige tororo mwana uri nabare ngomogoyu taigeti go udumi ubuya mwana agasira nabo gusira kwae kwabeteyo abayiboli bonsi nabalende babana igo basabirko bamaiso asabana bawo kinabono irigotanga gosiria magima y'abana bake Waigo niga abantu bonsi basabirko babangorekera bayigura ringana ase basabirko riringoria bataramenta amangana aboigoro ndu abayiboli ekaratore chinga ndu wenerete kumanya ebi mwana kabia ebire isiko twabirututa twamanya sibya karake byagenda gweche oyo ikera ndu tonga bagoje mare utakole tiboigo nabokonyara abandi basokire goche bachire bisima bachira ndonse nyompara ali bachire gutachwa kubwatikana no gutanyara kuri asenke yeganiga abamate basabira bonse bwatoma bwa nchokuya kubakonyekere bona bachakire mebango yo kumurusi mwana basenke no komoreta na komweniga iga asenka yabo kuripoti esenki ya namba ya Soka TV kuri Kenya Misaro kikutoka gaiga ase ward ya bochibara bwe bunge ya machogo rube county ya Kisii Retarian Dominic Onderi Nyabuto
Tukuska bosio bono mwanchu murigeria noroboti rokubwatekana ebinto bitu etanaine mwaziri bw'echisemi Julius Migosi Ogamba mujumbe bwense mu ibunge ya Kitutu cha North Japhet Nyakundi mbaikirana ime yesukuru yoboroso ya Kenyoro yogotoka ime ye ward ya Kigogi erigo chengera rituko ryokorenda ebinto bitu etanaine mwaziri Migosi nigo bono haereire buna umurai bwense William Ruto nigabekire emiroberio yokuhenekia ngosime emetengo sime kwere $150 million nebere neyamo buna enchira yamo yogochia kohenekia ewizara yechisemi nkobekere emiroberio yogosime kemete chiribu iberekera ase eskuru Morikito Caroline Mausa nuarenga sensemeyo nabono tuarega ndio roboti orega senchero bwekirano Bunenchera yemoyo kolichengera rituko lya mazingira day rituko lya lero ime county ya Kisio mawaziri w'echisemi Julius Migosi Ogamba no mujumbe bw'ebunge ya Kitutu cha North Japhet Nyakundi mbaba bagwikirana ime sukuru yoborose ya Kenyoro ejwe gotoka ime ward ya Kigogi elikolichengera rituko eliga. This mazingira day we are supporting environment and the ministry as well by planting at least 2,000 trees in each of our institutions, and it is estimated that by the end of today, as a Ministry of Education, we will have planted over 71 million trees towards our main target of 15 billion trees. Boigo mawaziri Migosi na boigo Japhet Nyakundi mbaba bagosimekemete bakubwaterana n'abarimu na boiga borokiwa kurwa chisukuru echo bunenchera yemoyo kuikerania ehira yo murai bwense Dr. William Samoei Ruto iyo kuikerania rituko lya rero bwase batakire ko baba gosimeka emete chiribubere ase kera esukuru. So I want to encourage each and every one of you to take up the call by His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, to at least plant a tree or 2 trees or 3 trees or 10 trees. We've been able to do that as a country. If we do that, we could also even be able to meet that 15 billion target before 2030 as we had anticipated. We've been able to donate some books. We've been able to donate some computers. We've been able to give this institution 2 million Kenya shillings for them to do 1 lab and 1 classroom. And we've been able to get a mobile lab from SEPU, which has already been donated and installed, and the students here will therefore have access to the utilization of that facility. Boigo Migosi Ogamba niga sabira baiboli babe bakubakwanira abana babo babe bagotwara chimbwa chingiya ekero bale skuru eyemagega y'echisukuru chinyinge koro kiwa chigoto eyemagega y'echisukuru chinyinge korekana chigotongigwa amatuka bwangoiga. We are asking the school administrators, the school boards, the principals and head of institutions is to engage the students and the learners where there are grievances so that they are able to deal with those challenges before the students reach the decision that for them to be heard, they need to destroy school property by arson or by burning those institutions. But also to take note that once that happens, then the burden becomes the parents because they will have to redo those facilities that have been destroyed. So I want to encourage the students to engage in dialogue with the schools so that if they have issues that need to be done, they are dealt with without them resulting into committing arson, which is also a crime, by the way, and some of them are being arrested, so that those issues can be resolved amicably between the students and the institutions. We will also ask the parents to engage with their students, their children, so that they encourage them when there is an issue to have those issues discussed in an amicable way so that we do not reach the level of destroying school property because it becomes expensive, you lose time, and the parents have to redo and they have to be charged afresh to pay for whatever is destroyed. So we are encouraging them to engage. The lecturer strike they had a meeting yesterday in Nairobi between the universities and the lecturers and SRC, and they've agreed that they form a technical team that is going to look at the payrolls to confirm how much money has been paid out of the money that they are requesting for. And we've encouraged them to talk to their members, the lecturers, to go back to class as that issue is being resolved. Kenya has won several awards on issues to do with environment, more especially our president,
Dr. William Samoei Ruto, who has won a couple of awards because of being a champion of planting trees and the issues to do with green energy. So we want to encourage each and every one of us, wherever we are, that we should continue planting trees because they are for our own benefit and the benefit of our people. Rwa esukuru yo borose ya Kenyoro imeye ward ya Kegogi ebunge ya Kitutu Chache North County ya Kisii elietaria Nema Osa Caroline. Mimano murikito Caroline Mausa noroboti urasenchira yobo ikirano mwancho murigari atutigari tasiri tukerigario gochengira bintu bitwetane na se county ya Nyamira bono ekerensengima ya chengira ritukeriga bosense ya Kenya ya chengira ritukerigario korende bintu bitwetana ine nigase skuru yoboroso ya Nyakiore yogotoka himeyensemo ye bunge ya West Mugiranga se county yo ya Nyamira bakoragwamo na aborokiwa abakoro nigo bono bara aho muyiga bugo simekemete amono kwena na ebitabu nebitamba byo bochano go cyasaba n'abanyaruka bakoragwamo na Peterson Mugusu nigo bona aborokiwa abo basabire serikali nene kwena na kigasi cyerigo rirense eri gotanga obutumeki bw'echinko na kwena kyabone bintu bitwetana ine nkorendwa bire unagotumanyo muri Kito Steven Nyariki. Aseritsko yogo chengere bitonjokana ine nige kaunti ya Nyamira tati umayaga ase eskuru yoboroso ya Nyakiore me wodi ya Banyamatute bunge ya West Mugrango ime ya Nyamira nigo aborokiwa bakoro basomete skuru eyo bara umuyega bugo simekemete munenjere ya moyogo chengera litukerio na koirani okoboko ase ya mate Marieta ngoro ku Daniel Kinarongaga igo nkuru wa Sekenyoreke Kenya Kiore na ande skuru ya Nyakiore Primary School no nasomete yonde arumina yororo otwachirega iga unachia arumina ya Nyakiore Primary School abantu abange nkwe babare chi primary abande tubugate chi group chi arumina se chi secondary chi twasomete lakini bono pinga wa primary school it's in our village igo twiranire gocha koras twayitigete na today being a masingira day twaja gusangana abana nestabu abalimu baito na baiboli so that tosimekemete chenene na intu twabeira bamo baba skenyeye litukeriri nene lyogusimekemete ne skuru ya itarorekana koba eyengencho na ende korekana buya asiki semi. We have planted trees, more especially flower trees and fruit trees, and as you know, fruit trees are good for the good health of the students, and the trees in general, they are good for the good health of the environment. Abago kwana ekerekyo bakorawa na Peterson Mugusu oyore neganga yo kuriekero we msiase wodi ya Banyamatuta nigo basabire serikali enene okiana ni irigo ririe gasi elio kwene kinga nkorenda tore chinsa na sogo tumeke gasi na gotego tumeka chinko naiwa mongina bwe president ate abana mabenga abantu bateko na chinko egere chinsa na chiboro date ko batenga gaki ariyo giri ko lya muikere chigasi kiri barotebete chia 300 batolete na batatu amatemo yo chikona chemete go sebono yakwera bona yuko beteri tuna chemete asenge njonga ntu bwati option so gasi eri ya 300 Mr President wherever you are I told you can just hear me kindly tolete gasi eyi ya 300 egato sige kona chemete metekine ekereke kioni go aborokiwa babakoro bena na ebitamba byo bachano nabo ige bitabu kochia saborokiwa Banyakiore munenjire ya moyo koligokera litukerio. Life is so good, take care of yourself, work hard in class. Wetani masingira de ye turochege iga ndotate kweni shwanga abana bayito neke goliekeke masingira yobongo bwabo mbuyerete sareka ebinyogu byabukire binge so we want to tell our friends to asometa na barabwega abandi barasi amaruma abandi barasi madawa ya kurevya tocha muto tusaidiane asinge ncho sikyobo gimobo then tuacha ko abana chisawadi bali baraiga nko atura abana chisawadi writing materials ne chisawadi chinde ko ba encourage na ko ba motivate na balimu baito eskuru yetegendere. Steven Nyarikembunde Nsoko TV Nyamira. Welcome. Memano Murikito Steven Nyariki kurwase county ya Nyamira togoskabosio mwanjo murigaria hekerense ya Kenya yekirania ritukorio korende bintu bitwetana ine
gwetera haso gosimeka emete nigo bono mobisomane na se wizara yobotari ne chingiti chiro sana John Olotua aesokire na koboria hogosimeka kwemete asobonge chinsemo chobotari elio goikera ekerengo yokorende bitwetanaine kago kwana ekero kyomoyiga bugosimeka emete asiri tukerigaria mazingira daime skuru yoboroso ya Sakwa ensemo ebunge ya Transmara West County ya Narok nigo Olotua kwanire obuya bwokorenga gyo kwimokia gosimeka emete ya matunda asechi skuru choboroso elio gokonya aborki wa asechi skuru eganga enene yogosimeka emete korengana no muraibwense Dr. William Ruto yokoene kyabuna bwiko mwaka bwechirubere na 30 ensengo ikranire gosimeka emete chibiloni 15 Bethel Machini agotumanya senchira yobwikirana Rikikomi mutinyi komi kero mwaka ime yense ya Kenya neri tukuribekire nsemo ryo gucengera ebintu bitwetanaina asogosimeka emete eryo rimanyekansana mazingira day na ritukuria rero nenchiremo yo kuricengera ritukeriga nigabo biza aobe serikali banyako bakora asogosimeka emete asikirenge kinene kyo mwako yiga kone kingango simeka bare metas chiskuru choboroso. The theme of this day mainly is to rudi premo to kapande miti ama fruit trees. Obisoma nene ase wizara yobotari ne chingiti choro sana John Olotua nigo aisokire na koboria ogosimeko kwemete asobonge chinsemo chobotari ase kerenga kyomotari yomo omoto yomo yokorengana nere yaikiranire asibazimekire mete chiribusana wikirabono iga. The Ministry of Tourism and Wildlife, we have a program known as One Tourist, One Tree. We began this program as one of the programs to support the initiative of His Excellency Dr. William Ruto on the issues of tree planting. And the purpose is that every tourist who visits Kenya, either to our hotels, to our national parks, our national reserves, and every other place that they go, they have been encouraged to be able to plant tree. I'm very happy to report that during our Magical Kenya Travel Expo, which we just concluded, which ran from 1st to around 3rd of October, which I want to report that we had over 40 countries represented, and of course over 8,000 participants who came there to exhibit their, their businesses and other very important things. They were able, during that time alone, our visitors who came were able to plant over 5,000 trees. Wokwana asiskuru yoboroso ya Sikawe gotoka mea Transmara West County ya Narok nigo Olotua kwa Nairobi yabwekirenga kyo mwako yega gosimeka emete ya matunda asiskuru choboroso erego konya boroki asiskuru erego ikiranye bintu ebiga. The main purpose for this is in about 3 or 4 components. The first component, of course, is to be able to ensure that the national initiative by His Excellency the President of planting at least 15 billion trees is attained. So this is part of a process that will allow us to attain that. Secondly, it is also meant to encourage, sustainability in our schools. You remember, even in our schools, we have school feeding programs, we have issues of hygiene and so on. And planting fruit trees becomes a source of a good health for the children. And that's why the main focus is on the fruit trees, which we have really planted a number of them today as part and parcel of ensuring that we improve the health of the children in the schools. Asebono egangenene usimeke mete korengana no muraibwense Dr. William Ruto usimeke mete chibilioni 15 wikiro mwaka bwechirubere ne 30. Sikawa primary ime vizuri kabisa. Baraka kubwa sana. Bono nigo kuborirwa kwa rurwe asikiro yomo kwene kingango simekare mete. The third purpose is to also instill responsibility among the students and even the teachers, the parents and the community members to understand that planting trees is a very important thing across the country, because trees give us shade, they protect our soils, they also attract rainfall, and they beautify the environment. Poteria en Soko TV, Kure County ya Kisii, Bethel Machini. Memano murikito Bethel Machini noroboti rwa senchira yobo ikeno mwanchu murigari ari tukerigaria renge eryogo chengira ebinto bitwetanaine no gosaba kwanenga na enkwanyara ko bakogosimeka
omote oyomo bose ebire togendreta sengane yo homo Solicitor General Shadrack Mose nigo bono habaraire habamenyi be wodi agachuba gosimeka emete ekerensi ya Kenya gendete gochengera ritukeriga ryokorende bitwetanaine oniga aenekiwa haswe omoyega oyonyara koba gokwenekiwa asenseme yo yokore ya Kitutu Masabase county ya Nyamira segetigie skuru ya Nyasumi mu Solicitor General nigo bono anyare koba kagoikirana asenseme yo amono mu commissioner we county ya Nyamira Erastus Mbui amo nabaraibande au hasibaga ndrego singerera kirenga kyomuraibwense kyogoikirania gosimeke metechi bilioni 15 Vincent Monda nagotomanya senchero yoboikirana. Look, what is this? That is a secret. Can I cut it? No. Can I throw it? No. Omoyego yo ababo mogoko monene nigo bwate insekirage asabana b'ekisukuru chikwaya mona babugi chingero korwanse meyo yagachuba. Omo Solicitor General Shadrack Mose oyorenge buno mogandi bwesiko iga babuli abantu be county ya Nyamira osimeke meteli korosya masingira bamaya. Lene litukolye gosimeke mete nande buna lile litukolye gosimeke mete nanje ngaranga Nyasumi yako na somete tiganje simeko emete bobe na akolire gake naende na inu buna mogoro alero mwakikishe na ki aliye soko gendanka wasimekiro mote emete na matunda emete ngogerere twanyole mbengia emetengo tengo lendere lirabaliecho ndibasa ko irwane mbura. Shadrack Mose niga mentre goteba buna chinse chesiko nigo chigosumeke mete bake town ime eliokoleto bosera se chinga mone town chiabo. Zile inchi nyingine tumetembea tembea kidogo. Ukienda inchi ya New Delhi India wamepanda wamejaza miti mpaka kwa town. Ukienda inchi ya China nilikuwa huko the other day, miti kila mahali. Kwa hivyo na sisi kama tunataka tuhakikishe kwamba tumetusa na tumekusa misitu yetu na mazingira yetu na iwe bora zaidi, basi inatubidi tupande miti sisi zote. Nigo naenda babuli abasaye kweli kasomo rubiri bweke kancha kilikia nyota eli banyore bese yo bonjoreria gendo gende ko batebia ne kwerende yimwe ya nyota asaba saye baitu be miaka 18 paka miaka 29 na bali babwate paka miaka 35 persons with disability moligerelie amagisa ayo moicholie jifomu buya eserikali korwere chibesa asaba saye baitu asego ndoba sakode banga serikali tebwati nchere koru egasi nonye niga somo yegoywo omo commissioner we county Nyamira Erastus Mbui niga tebiri abantu batigo boibi kuna bulio bwebi omo we chinguru chomolero. Mmesikia mambo na stima ama hapa hakuna shinda? Iko shinda kubwa. Lakini nafikiri kuna kitu tunaweza fanya kwa pamoja. Hii mkora tutatupa mbali. Abana ba CPC be skuru ya Nyasumi bakolichengera litukeli nigo na barubarure birengerere byabo. My name is Peter Mwamba and thank you for the opportunity. This is Nyasumi Junior School. I am in grade 9. Today you have planted so many trees and we are so happy to plant trees because they give us fresh air, they create employment, also they give us economic growth by selling them the avocados and also help us the community to be well green and get so much info. Thank you. Kwa majina ni Nicole. Siku ya leo tunasherehekea mazingira day. Siku ya mazingira huwa tunapanda miti. Miti hutusaidia na hewa safi, chakula. Ritu korea mazingira nigabokareria arekuru kwa Moiday. Korende rigachenjwa kwa mazingira ekera machikama ya Kenya aliyo mwaka w'ekirwa 2010 chagete gokore gasi. Pono iga ritukeli nigo rigochengerwa asogusimeke mete esegibone serikali nene yachakirie elio komente namba yemete imeyense ya Kenya goiko mwaka w'ekirwa 2032 enyore ya mentire mete chibilioni 15. Libolyo neli miroberi kyobwate ekwegerera omote gwasimekale yaro goiko kine. Vincent Monda, Ensoko TV, eskuru ya Nyasumi, ewodi ya Gachuba, Kitutu Masabe, kaunti ya Nyamira.
mwancho murigeria chidaika 25 ne mochia butokire ase ensa ya moya abono butuko enseme ntangani no tukwikira omweri otwasangire amange ayo akobwatekana neritukerikari arengeri na nario gochengera ebinto bitwetane na buna nachika kokoboria no gosaba kwanenga no ganda tukobekomokia bukorenda ebigwetanaine nabo igo koenekia abuna ngwasime komoterero yomo bose ebire nkore na tore ase ensemo ya kabere herinde tonyara ko batoko gendera gusanga mange toskare. Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Nguriole bintu byekerero bunesimi laptop subwoofer TV fridge nabwege bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asinjao nkoni tule bintu wichakire byenyumba ebye salon nonya nebintu byobesi aselibuli uraikeri nigo tugutukamye mu cyunemera no bokole bibwito no bwokobokera twakirisi mese namba 0702669403 Eye Soki Electronics ibyo mucyonyamira mwesi mwariganira Digambate viesitori Painapi, koratiga asa maleta nkoro kumil kasira Daiga setore iga koro kwa Ensoko TV Oboroso bomogusi Ikaransa Toya motwensi Tobwaterane Unana nyore Tomwanchu no moga kominto Nigo ya ringi sasa waya moga sari taoni Nigo ya ringi sasa waya moga sari taoni Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusia Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebine Ndubwata phone accessories na boigo ntolene chibundi chikorose bintu tokonya ninchuwenyo regi spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigo nkoros tole chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeyega tuline sababu yokole talentambe gucha kuri yebyombo bunebe tutarira somo choke birigo nabo iga somo chunyamira gusa twakirisi mese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru aminaye Ponta kapita ngota babu na buya mane sunu kwenye gena koruncha kati kotera na reke buna kamononda mateke ndoko korada kinu kugena kinu kugambe komo ke basa bakati monte matini mache mutu kuni nambani kirondi ko timaguta mutu na korunta reko mutu meke bikunde mutu ndiko sinyu korada mutu nitune kamotu yo cheko kuna come to flan na onde me ya Ensoko TV Oboroso womo gusi abangi na ruteke iririato Aye tata suka aye baba suka aye gaseito suka Oru Superstores Yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyobwaga kibuna amabati yekigeji obutambe nekirangi ao ayukwerorera no wecorera se showroom yaitu chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetawisirwa nkoni fra maguta y'icingene omochere esukari echumbi nebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gukena nalia kuri jeduka suragure byonsi
nse yekera mekemo ase digurire nse ikase duka ya Uru Superstores aso mu Cyobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Uru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kusetome email info@orusuperstores.com. Boigongo toka turashinjira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Uru Superstores, karibu nyumbani. Asomwa Kenya Uru Superstores yonyole bintebe. Abakuru nigo bakubinera iga abaisia basambete gesa kyomo gaka uko no gotebanga abaisia na abana bagokora amangana y'uburiri barasarie ebintu ebinge bagwenerete kosemigwa uyo no y'umwaburi ogoteba abaisia mbanywete nsiabure ekagera bagasambigesa batarochi ngambube. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Ya kabere ya maya kuru ensoko ensa eyamo mbiyamona soko gendra gutubwatiria mnabo gutubwatia kwa niki abunanto chiko gendra ko semia na bono tukuska bosio asorboti rokubwatia hase abantu banyare ko bagosemigwa gweso ya ase byombe nari banyare ko bagokonyeka na gwitanga kurwa ase okuganya gwikabanyore obokongu ase bamanye kunyara gusaba obokonya gwetera senchira yemitandao bagokwana nabarikia mangana morogoba yarera somo bogani oyo mase Cyobosongo nigo bono hekyombe hekyo giekubarenta amo abaonchureria kurwa ase Cyobosongo kemanyekaine buna Kisii business community kianyare koba gikorwa obosemia hobwo gochiase abamenyi be county ya Kisii koba ase ebikundi bunagotomanya omurikito Wycliffe Orenge. Naso musangerekano mutangani bo mwaka bwekiombe kyabana byasara kurwa ase county ya Kisii ikimanyakane tebu na Kisii business community abo asaba bwatani au bwekiombe kyabomerana asomo kawo yo mu Cyobosongo eriko kwanira ebitambekero byekiombe kirire kurwa ya chagetigwe center asomo kutano wo mwaka bwe kiama kya Kisii business community obomobo nobomobo koleta amabana byasara abalimu abanyagetari abawakili n'abantu b'ekitaluma ao ase obokoreri bwabo imeya Gusii isiko ya Gusii imeya ense ya Kenya na isiko yense ya Kenya abana chama bekyameke ebale kurwa engonge yense yeto nanda abandi bakurwa engongeye lakini bare isiko asobokoreri busogosoma busasobomenya enganga yatoreta ase omukutano rero no gusie ku mwaka na guchaka kubangana na kitugu chukwo kora obokoreri bwito asomwa kondo gocha na kwebanga nande na narari amagani osamanya asibono iga ase ayatorakore welfare ebo goreti abantu kera ina tai lazima obo monya biashara but nabo konyora ntubata abawakili abarimu watu aina mbalimbali bagokwana n'ensoko TV mu basolero nigo abarayi kyombekyo bakuragwa na Steve Kingsley oyoro morikyo manene bwe kyombekyo bakwanira igoro yekerengeke niyokoro ise kyombekyo abo asabate babuna ogosirana ase chingaki chobya amone chingaki chobokendo nabo igo kwegendereria kebogima. Kisii business community is a welfare organization yenye tumekuja pamoja kama wanabiashara members across the country, kuna wengine wako nje, so that to support each other in terms wakati kuna shida ya matanga. Again tekenen yekyombeke yokere togo chamo mono sana akero kiamabe koena na liberera koena na amagoro ase enibo na gokonya na ebirengereri akiraba minto basiriria bamwe komenta nayo ngotarira na tore nande twakonya na chinkwana cheke biasara cheke taluma hawao
afya n'ebintu binde ebigosikana n'obumenyi bw'amanya bantu. Nanake nigo basabira abantu bonse kwelike na gwese ya sibyombe aho ekiagera abuno barakonyeka sobwango na gwetanga kurwa soko ganya gwikabanya robo kongu ili banyara gusaba bokonyi. Each chama iko na almost 12 members and we are targeting to grow each and every time. So tunaelimisha watu sana wale wenye wajajoin ma welfare ma chama waweze kujoin chama because inasaidia sana. Mtu asingoja akipata shida ni anaanza kuita watu kwa group ama kuanza kutengeneza ma WhatsApp group. It's better they join the group earlier so they get support. Mimi ndio chairman wa group Kisii Business Community Welfare. Nilikuwa nataka kuambia wananchi waweze katujoin kwa hii group, waulize tunapatikana Kisii Town. Nesegetene na sekiombeke na elimu na ekiombeke ni kibwatrenti abanjiriria kurwa ase county ya Kisii na kurimense ya Kenya ama na iskoyense ya Kenya. Na tuko kila mahali, tuko na marafiki mpaka ugaibuni. Kuna marafiki wako diaspora na wako kwa wingi, na tunaomba watu wa nyumbani pia wajaribu kujoin kwa welfare kwa sababu inatusaidia kwa njia mingi sana. Serikali bono nigo yasabira kurigeria nsemo ya uchumi na gokeya okonga kobogima riko basegeta bange gwese ya sebyombe batali no bwaba buna nigo barachiko sinyugo wakana. Serikali nero nebe ange asoko keya egarama yo obomenyi erinde abananchi mbatwara egurube enene bunerwon. Bono nigo yatigera sabantu bonsi gwese ya sebyombe basirane ne serikali gokeya kerengo choko ngobogima asenchire wenerete. Inkuripoteri Nsoko TV kurwaga igasobo gatagati mu Kibosongo county ya Kisii eritariane Wycliffe Orenge. Memano murikito Wycliffe Orenge no roboti rwa senchira yobo ikirana kuri ase county ya Kisii. Tutigarita ase county ya Kisii mwanchu muri ya maiga ya serikali ya county yo gokeania ebango gwetera ase muswada we finance bill yo mwaka w'ekirubere 2025 kiribubere 2025 nemo abo ase chikanisa cyaro cyetigwa ase bari abako nachwa ebango wono nigo Morandia Charles Isaboke aesokire yoko yakera serikali ya county mbu yamano ase okubayinyora na gwetania na kurausia ebango eyo ase bono boigo mwakero mugavana bwe county eyo mbuya hasoko enekia okoigora usokwire gatambokero heki ya kyoko enekia ogosangeria ebango kurwase echinsemo ona bwo kuriya gwikirania magendane mono yechipara ime yomoche obosongo. Munyakero gobwe Evangelical Alliance of Kenya Kisii County yona ate kwireri bageri wakangambuye mono sana ase omugavana ito Kisii County namone assembly ya Kisii aba MCA bonse asogwe etie period ya 2025 kurusia ebango ase kanisa yale ngomo goko monene na indi yale nge obwegenwa monene nga na inu mwamanyire bono nga amaene yo kubakonya Nyasaye nero kubakonya mwaira nero kubakonya nero kubalenda bono na bondo chenga mwamwinyorete Nyasaye ande muno mwamwinyorete Nyasaye Nyasaye abayinyore nje muno morani ongo kwana nga Nyasaye na inu abayinyore kera mogosoka abayinyore kera mokwirana egento gia kabere naro chenge pidi eyo nja konyetena no mwana incho kawaida twaro chechire sinchera nitense echo gonjera nitense omaeta bashirika baito n'abanyabiasara bari ande ndate bakwania aba nyabiasara bonspi onda ndate banga aba MCA na Kisii County bia mona soko irania ebangonse etana kobenga kiende yonse itwaro lirenga echikoko nyumwana incho kawaida because abante bagwaso kwanyo omuntu abwate biasara erese sia gwakana enyomba gwakana omweri kwanyoro omuntu sikire biasara ase ngenjo atariko nyara ko maintain ase license ase rent na keria konyora kurwa ase biasara byaye igontu aro chenga mangana yonse namaya ekia gatatu ndate wakirambia mono mugabana simbarati asipararo siri asomuchito Kisii maite Kisii ebona yaneneire nale komosabanga Kisii eye una kwa yaneneire gotaite kwa nchakire koros chipara para nere ko igoraria ye kurugeta jo asoka tarachambire chirari nabo gwacha ebye kapaka aria ukaigorege ita konyoragia asie kiruke kubogoretia banta bange bantu bagweta banga bakena banene asa abantu none gari gweta ya chikoiro muntu nyakitari lakini ndo manyenge geitekyo yajitega gasie ya Kisii mwanjo muregera toso ase county Nyamira asegati yaba MCA hamono mugavana bwe county yo Moske Amos Nyaribo nigo bono batebire ngo morembe
oiranereirwe ase county eyo na bono ichine chingaki echo gokorwa amagendero bagokwana ime ya Nyaututu ime ya ward ya Boikara ensemo ye bunge ya North Mugirango hekero gyo ebosekero gyo komwa hengora homo MCA obwe chinseme chio Joel Ombongi nigo siasa na boigo engusanano ya renge ase county ya Nyamira ya Nyarko bakego ikro mwerio ase bono batebira magendero aine kiwe chinga kecho nigo siasa chene kiwa ase anemono obochorio obu bukageire kwene kiwa oboke obosobochorio oboke obukageire kwene kiwa mutinyo gocha ase county yo murikito Steven Nyariki agotumanya senchira yo boikero siasa chinzindi nigo chabwata ase bunge ya North Mugirango ase mega ao ya matanga mwigweto mugaka kurwa ni gwese gikonyoro chire na inje ngonjo kero musaraba ngateba yaja mbuya ndino mutebwe bukato igoro ntwe kubwako yenyenye gunse ntwerekere nsa sengenjo nandite yokoraki tekuirana bona maskani ali na moete na inche na bangete na ande ngateba nambwate political ambition yane na 2032 ninche ngaro muchumbo North Mugirango rocha abanyengwe baminto gakingo cha kungabera mwarenge abarangi baminto bamagwagwa gakimwange ocha kondora bubi na ingatete gambarendere kirugike bakomugaka kuri 2032 asensemo ya Nyaututu eyo gotoke wodi ya Bokire bunge ya North Mugirango asomoye gabo komwenia moiseko mwabo MCA bororo moskecho eri Ombongi asomoye gawo ikiranwano mugavano Nyamira moske Amos Nyaribo aiganigo kobomo abaraya batebanga yambore robo gochichamo eri kwene kinga kusukibare county motu anamono asokubwatira na segasi ana ba MC bakora ngusa nyuma lakini ndoche bisi achile mbali gote waniki ya zarekire aseigo mbiyamana so wanjera na tokore gasiamu ikiara gento kenene ngio to yankona excellency akara togo kominokiria kabere ngakiti bakana yete ngasundi gokora marandi uki no musanyone bara no mbongi mutuko bagocha wono bonse bibari gocha mutuko lakini kibari wo ko ni usi ni wono ingo gokora nakingo kora lakini umweli waye nasai no muya ale abache tibari wetana Tirero buat siasa na maniuturo sira wana wakonra ta ko ni ndatinya kuiria nyaka jemono maniuturo mainga dai ko nyo kana ngaraiga o mura bo ko mura nyako ngamba na maro ndo manene yona mwabire tena ngomo tio ngoriga anga aluse tie keroge kimatero ngati ndio muya musani bo mugaka to misiano ndubi akorerete aekira totenga bagokwanekerekia aba MCA baikira naroro igobereire gati yebitambukiro bare koira anemono ekera babwate muruberia yuko murusia bisi umugavano Nyamiro moska Amos Nyaribo na kweranga bono batigire ganga batigaritine yo koremeremo kobomo irare omo muro Nyaribo buno murocha ngina koro ngina ise igarwetega akorukiro ibonga nawe kubwata moseriga no enkona tatingo ekanyombe tara ngajigo pima wetani siasa abantu baminto na barabumbandigirete itoka ndese ya kabere nkai kuchoya liga abantu bagatana gusepara ngajikori bugichorane ngai ne chipara njo nyiko kwanukire ngebacha kuchibugichora lakini maambia haya ngagera gabana ngamatene chipara chiagera I wish you well. Asense moyo mugavano Nyamira Amos Nyaribo igasabanga nerebu ya umunyamira amono mugusiyo mugima gochichamo tusikane moyo wabane barukuru mulina ababona kondama yasaba konye ikiagera baragendego abasapota bane babe mbagotware chingoma
Batakana no bochori obokubo kagere gochwe kura Stewart Chanya Siongo Nyamayane Kerenyo nigo moske gavana ereiro byabo gotwara omorembasi chi campaign. Hii by election tuko nayo ya Maya Kerenyo na Nyansiongo yonta eteta college kura so morembe. Aminto gaki nje na igocha no koboko kobe okomosi inchuo tubwaterane campaign yane rabe yo morembe campaign rabe yo morembe lakini kera to tenga no morembe to baza ukaga ngambo sai. Steven Nyarikembonde Ensoko TV North Mogrange County ya Nyamira. Toska bose mwancho morigeria muraibwensi ya Kenya Moske William Ruto ritukoria rero nigasangana bamenyi be county ya Baringo asanyara ko bakaguru kubolia gochia sabarai baine kebunango chabaramo kubwaterana bunenchiremo yokoria goikirania amagendro chinga kecho nigo bonanyara ko bakago kwandra okoigwana kwaye na bogo koria kubwaterana no monya kerogo wekiama giakanu umweshimiwa Gideon Moi oyunya tukobaga kwerusia kurwa sokoria hekerogo kyo seneta ase county yo haseri bagari aya akamwoko boko oyo korie kerogo kigwethera ase kiama kya UDA. Mimi nimekuja, si ndio watu wa Baringo? Na nimekuja mimi ndio tumeongea na my brother Gideon Moi na tumekubaliana na yeye anisaidie tupange mambo ya taifa letu la Kenya. Maendeleo ya Kenya imechelewa. Kenya imechelewa miaka nyingi. We are not supposed to be a third world country. Na ili tuweze kusukuma mambo hiyo ya maendeleo, mimi nimeomba ya kwamba I need more hands. We need broader goodwill. Na ndio sababu tulitengeneza broad-based government ili tuhakikisha kwamba yale ambayo ni ya muhimu kwa Wakenya wote tuweze kusukuma iende mbele. This is not about individuals. This is not about personalities. This is not about parochialism or corners or regions. This is about Kenya. Mimi najua kuna concerns ya mambo ya maendeleo. Si ndio? Na nyinyi msikuwe na wasiwasi kwa sababu ilibidi kwanza nipange mambo ya uchumi because we had a difficult time. Lakini sasa tumepangana vizuri, sasa uchumi iko sawa sawa. Mliona juzi barabara ile mliniuliza zote za Baringo, sasa nimetangaza niko na pesa ya kuwajengea. Na nimeongea na viongozi wengi, moja yao akiwa ni my brother Gideon hapa, ili tuweze kupanga vile Kenya itaweza kusonga mbele. Mimi nimefurahi sana kufika Baringo, kufika hapa Kabarak na kuzungumza na nyinyi. Nyinyi mnajua hakuna mtu wako kwa uongozi katika Kenya hii ambaye hajapitia chama ya KANU. Si ndio? Mimi nikiwa moja yao. Si ndio? So tunataka tufaulu tukiwa pamoja. Mwancho murigeria chidaika 50 chia butokiregoro yensa emo ya bono marogoba no tugikira omwerio bwa maya kurensokense ya masobot ko begango ba kirambu ya mana bari kibaito bamangana abanyara ko baba ko enekia bunanko ya sakabara asenchirengia na bwigo tochiko kumanya asenchira yobo ikiro na engwa kirambu ya mana sokwira chinga kichago gutobwatia kurutoga chagete guikira chinga kechiga chenkoro kwa Clinton Ndigi asiri bagari aye director Zaki Kenya na bwigo Felistas Kabendi Rosemary Wanja abaigo Conrad Oyuba enekia buna amarigine chibichango chara asenchirengia kendra kwego kenemero beria gendeta sembeo Ensoko TV gekuraga nande chinsa isato inchikura nagaiga tosanga yomo na yanda mange.